Lo tahu nggak, ada kapal legendaris bernama Flor de la Mar atau Flower of the Sea yang bawa emas triliunan rupiah dan tenggelam di Laut Indonesia. Bahkan sampai sekarang, keberadaan kapal Flor de la Mar masih dicari banyak negara. Kapal ini milik Portugis, dipimpin oleh Alfonso de Albuquerque, orang yang menaklukkan Kesultanan Malaka tahun 1511. Setelah Malaka direbut, semua harta kerajaan seperti emas, perhiasan, bahkan artefak suci dimasukin ke kapal Flor de la Mar buat dikirim ke Raja Portugal. Tapi nasib berkata lain. Di perjalanan pulang lewat Selat Malaka, kapal ini kena badai dahsyat. Flor de la Mar karam dan seluruh muatan emasnya lenyap ke dasar laut. Yang bikin heboh, catatan sejarah Portugis beneran ada dan menyebutkan kalau kapal ini bawa lebih dari 60 ton emas dan permata. Banyak tim ekspedisi udah coba nyari bangkainya, tapi gak pernah berhasil nemuin. Bahkan pemerintah Indonesia dan Malaysia sempat ribut karena lokasi tenggelamnya masih jadi misteri. Jadi kalau lo lagi selam di Laut Aceh atau Selat Malaka, siapa tahu lo bukan nemu ikan, tapi peti emas kerajaan yang udah tidur 500 tahun. Dan kalau itu beneran lo yang nemuin, ya udah bro, tinggal tunggu aja headline berita besok pagi. Warga Indonesia jadi miliarder karena nemuin kapal harta karun Portugis.